Ka Joint Action Committee, JAC, ka chnong Nartiang, West Jaiñtia Hills District, wa kynthup ya ka seiñ FKJGP, MPUF, JSU wa ka JPWO kiwa hap hapoh u pud u ang ka thaiñ Nartiang, hadien i bood dien yong ki ya ki scheme pynroi waphær waphær wa da pynkreh ha Nartiang Durga Temple lyngba ka chnat tourism yong ka sorkar jylla, khana kiwa da chem ki chiboon i wym biang i rukom kreh, mynda wyrchaw kiwa ka poisa wa da mang wa ki kreh wa da pynkreh ha kani ka thaw. Kani ka scheme toh kawa da mang da ka sorkar pyrdi lyngba ka Prasad Scheme, wa tip kam ka Prasad Scheme at Nartiang Shakti Peeth. Kini kiwa yahkhmat ka JAC khana kiwa ka chnat tourism ka sorkar jylla, ha ka 19 tarik u Nai 10, 2020, da khut tender ki neibynta ki kreh waphær waphær ha ka mang poisa wa 4 klur tam, heiwa da booh leh u pyndep hapoh 18 bnai. Tangwa na ki daw wym ye u kiar da pynyunsur noh hadooh u bnai Wisu, March uni u snem. Neitæ hadien wa i por wow pyndep da kut i, wei neidaw wa boon ki kreh da chem toh iwa khaler, kamjooh leh em kiwa dang sahteiñ. Kamtæ ka JAC da thooh yutip ka lyngba ka RTI, wei chem ko yei joor i bamtooh heiyatoh wa kani ka scheme neibhah ka mang poisa wa ki kreh waphær waphær wa da pynkreh ym em yahap ki. Wei najrong wym yahap i rukom pynkreh wa ka mang poisa, khana kiwa em leh ki kreh ki wym em hi wot tang u kreh leh iwa da khynjoh duna 2 klur. Kini ki kreh kynthup ya ka site development with landscaping, drinking water, solid waste management, resting shed, illumination of Nartiang Monolith, wa ka illumination of Nartiang Shakti Peeth. U Bin Raliang, Chairman JAC, uwa man leh u President ka FKJGP Nartiang Area Unit, hawa klam ong u, ym em yumut u wanrah scheme ha ka chnong yong i, du yow myntoi samen katwa ki paidbah won ym yoh ki yei hok wa toh u yoh. Da phah haroh u ka khubor cha ka sorkar deiwa ong, ham pynman ya ka Nartiang kam ka thaw kamai spah ki bru samen na yong ka chnat Meghalaya Tourism Development Corporation, kyntu haroh u wow kreh hok katkam ka mang poisa, lym kamtæ ka JAC daw lai ko chakhmat. U Chalbestar Maria, Secretary JAC, uwa man leh u Education Secretary ka MPUF Central Body, da pynsñiaw u i sñiawsih neibhah wa na ka 4 klur tam ka mang poisa da pyndep yei kreh du soo tylli donhi iwa khynjoh du 2 klur tam. Ha kani ka sngi da emlang leh u Andy Sumer, General Secretary JSU Nartiang Circle, u Rimi O Nongtdu, President ka JPWO West Jaiñtia Hills wa kiwi. Chwa ini ka JAC da dep e chithi haroh ko cha u Lat ka jylla, cha u Assistant Engineer ka MTDC Shillong, cha u Managing Director ka MTDC Shillong, cha u Commissioner and Secretary ka chnat Tourism ka sorkar jylla, cha u MLA ka thaiñ wa u DC ka West Jaiñtia Hills, tangwa ym em chimkhia ki hajrong kani ka kam. Joint Action Committee yong ka Nartiang, lyngba ki seiñ bhalang, wa em soo tylli ki seiñ bhalang, wa ka MPUF, ka FKJGP, wa ka JSU, wa ka JPWO, da yoh synrop lang i lyngba kini ki seiñ bhalang, wan pait wan sylli ju chimkhia i jingtoh kani ka jingpynkreh yong kani ka lyngba ka MTDC, hei jingtoh kani ka scheme wa pynlai ha kani ka chnong yong i. Hadien jinglai luti i, chem i chiboon ki jingpynkreh torti mo, jingtoh kani ka scheme. Katwa kamtæ, i na ka liang JAC pyrchang i wad ki lad ki luti, chooh jingtip lane u pan jingyarap. Kamwa ju yoh hi ka lyngba ka chithi wa da phah i, cha u Assistant Engineer yong ka MTDC, cha u Governor, cha u Director, cha u local MLA, lane cha u Commissioner Secretary. Kitæ chithi wa da phah i, cha u DC yong ka West Jaiñtia Hills wa da phah i chithi. Hynrei hadooh ne ka sngi ym em u ye ki u chim action lane u chim e ki ka jubab i, cha liang ka JAC. Katwa kamtæ, i na liang ka JAC pyrchang i thooh ki lad ki luti lyngba ka RTI. Hynrei manda yoh i lyngba ka RTI da chem i kini ki kreh skit man ki kawa torti hadooh kattæ bait. Wa da yoh i lyngba khamtam ka nuksa kawa da yoh i kawa da lyngba kati ka footpath. Ka footpath wa da toh kreh ki 840 meter. Hynrei da kreh i ka du 220 donhi, kani toh pynyoh ka jingyoh roi, ne ka jingyoh beiñ donhi ya ka chnong yong i. Katwa kamtæ, i na ka liang yong ka JAC, kani toh ka message ya ka MTDC, ya ka Tourist Department, khamtam yow pynkreh katkam ka sanction amount lane ka order ka toh pynkreh ya ka liang yong phi. Lym kamtæ, i na ka liang yong ka JAC, i ym em hun u pynwan scheme bha heini da bynta wow pynheh spah lane pynmahajon lane Pynmyntoi ya ki riewchimet donhi heini ha chnong yong i. Katwa kamtæ na liang ka JAC u chimkhia ko, u e kani ka message, sñiawbha pynkreh kam kini ki kam kiwa da phi da e ka kam ka tender ko da phah phi. Lym ye phi ka u leh i kani, i na liang ka JAC u lai chakhmat. U leh hadooh chi tayaw yang i ka por u e ya ka reply lane ka jubab lyngba ka office ka yong phi. Lada la ym yoh i kani ka, u leh i ka jubab lyngba ka office, i na liang ka JAC u lai chakhmat, u thooh da kawi ka lad ka luti khnang ym em kwah u man ka Nartiang u chah pyne pyrtuit donhi neibynta u kamai spah da kiwi ki bru chimet lane ki lyngba yong ka office yong ka MTDC. Katæ donhi yong nga, khublei chiboon. Ngi na ka liang ka JAC, hadien wa da yoh ya ka RTI, da yoh through ka MTDC department, da chem iwa ki kreh dang boon kiwa sah teiñ mo hani ha chnong yong i. Katkam ka RTI wa da yoh i, katkam ka tender wa da khut i, da poi ka hadooh 4 crore 89 lakh ka poisa wa da khut tender ki hani ha chnong. Hynrei sñiawsih u ong, ki kreh kiwa dang dep kreh toh soo tylli donhi, katæ da poi ka 2 crore 12 lakh donhi. Ki kreh kiwa dang sah teiñ, dang boon kiwa sah teiñ. Hadooh ynru tylli ki kreh kiwa dang sah teiñ. Katæ toh ka site development with landscaping da poi ka 64 lakh. Ka drinking water da poi ka 17.36 lakh. Solid waste management 11.59 lakh. Ka resting shed 2 numbers 18.9 lakh. Illumination Nartiang Monolith 45.44 lakh. Illumination Nartiang Shakti Pith 44.73 lakh. Ka total ka kreh kiwa ym pu em tau sdang kreh ki da poi ka 1 crore 92 lakh wa dang sah. Tæ i na ka JAC hadien wa da yoh i ka RTI da em ka meeting wa i chong i. Da rai iwa kaman kaman de lyngba yong phi ki press, rah phi ka khubor cha ka concern department, wa toh chimkhia ko ya kini ki kam. Klam kamtæ i na ka JAC, u chong kli phi i daw em ka jinglai yong i chakhmat ka jingyakhih lane dang thooh i lad ki luti u leh kaman leh yong pyndep ya kini ki kam. Phi ka hadien wa da yoh i ka RTI, hatæ wa da lai inspect i na waroh i ki member yong ka JAC, da chem iwa ha site wa tang chi pawa leh ym pu em dep i kreh. Wa boon ki kreh hadien wa ya chem i u engineer mostly ong wa boon ki kreh wa da man complete, hynrei ka jingchem yong i ha site wa tang chi pawa leh ym pu em dep i kreh. Wa toh ki kamwa da dep kreh kiwa sñiawsih u ong. Wa ya toh wa kani ka parking. Katkam ka report wa da yoh na ka office ka ong ki mostly mut da man complete ka kreh. Hynrei wa yu wa chem i ha site neibhah ka parking da man ka tang 10% leh ym pu em sdang kreh. Tæ wa ya toh kani ka monolith work development leh. Katkam ka report ong ki mostly da complete, hynrei wa chem i ka na ka 840 meter, wa da dep kreh ki toh 223 meter donhi. Katkam ka tender wa da khut ki. Tæ leh wa katkam ka tender da booh ki 3 meter ka jingwide mo yong ka footpath, hynrei sñiawsih u ong em jait jait ki thaw wa tang 1 meter leh ym em ko. Hadien wa da wan thaw ko.